Felly dyma enghreifftiau o fy ngwaith. Mae'n arddangosfa yn agos i lle fi'n byw a gweithio ym Mhenarth yn y galeri. Gen i fel 2 llyfr bresynio o'n i'n casgu syniadau yn yr un pryd. A ni ddim really meddwl amdan lle oedd y prosiect yma'n mynd, neu os oedd e yn prosiect, neu o'n i jyst yn mwynhau'r broses. O'n i ddim meddwl llawer am y syniadau tu ôl be ni'n neud chwaith, o'n i jyst yn neud o. A fi'n meddwl bod yn bwysig i gyfalle i gael dipyn o rhyddid i wneud hwnna, pa chi yn creu, i jyst mwynhau be chi yn creu, a ddim meddwl gormod. Dyna fel fi'n gweithio, mae pawb yn gweithio wahanol. So efo hwn, fel llyfr concertina ydy hwn, a jyst pob dydd, o'n i jyst i dechrau brasynio, beth bynnag o'n i'n gallu gweld. A weithiau oedd yn gweithio, weithiau oedd yn gweithio, a dim ots. O'n i'n meddwl, wel, sneb yn ei weld hwn, fi'n gwybod os ma'n, wel, falle yn ei weld o, falle ma'n nhw ddim. O'n i jyst mwynhau. A wedyn ar ôl hynny, nes i ddatblygu fel darn bach o hwn mewn i darn mwy wedi pwytho. Achos bod fi yn gweithio fy tecsilia, ni'n teimlo bod fi eisiau creu rhywbeth oedd yn darn textil. So dyna beth i hwn fan hyn. Gyda lot o arlunwyr, yn wedig sy'n menywod, weithiau maen nhw'n ffindio bod nhw ddim yn gallu bod yn greadigol ar ôl bod yn rhiant, bod yn rhywbeth sy'n newid y ffordd maen nhw'n meddwl. Ond i fi, o'n i eisiau bod yn fwy creadigol, yn wedig pan oedd y merch wedi dechrau cysgu. O'n i sydyn yn teimlo fel, achos oedd pan oedd fy mhlentyn cynta'n rili ifanc, oedd hi fyny lot, a o'n i'n jyst yn gweld pwysleisio amser fi gyd arno hi. A wedyn yn sydyn ges i amser lle o'n i'n cael dim bach mwy amser i fy hun. A wedyn yn lle, dynyddio'r amser yna, wel, fi'n gwybod, gwrando ar music, edrych ar teledu, beth bynnag, neu beth bynnag hi'n gwneud tra ddi'n cysgu, o'n i sydyn yn teimlo fel, fi eisiau bod yn greadigol. So nes i jyst dechrau creu, heb rhywun o feddwl be o'n i'n gwneud, a pam o'n i'n gwneud ond nes i jyst dechrau creu. A wedyn, o'n i'n sylweddoli bod creu yn helpu fi i ymdopi gyda bod yn fam. So i fi'n meddwl bod yn greadigol yn gwneud fi bod yn fam well, ond hefyd yn helpu fi gyda fy iechyd meddwl, yn gwneud fi teimlo yn hapusach yn fy hun. A fi'n meddwl falle rheswm bod fi eisiau dangos y gwaith yma i chi, achos o'n i ddim rili'n gwybod ar y gwaith yma lle oedd yn mynd. A ar ôl fi greu wedyn o'n i fel bron yn gwneud sens o'r gwaith ac yn penderfynu, wel, mae hwnna amdan hwn, mae hwnna amdan hwnna. A mae lot o arlunwyr yn gweithio fel yna. Ond be fi rili eisiau chi feddwl amdan, trwy edrych ar y ngwaith, ydy, weithio mna chi jyst trio pethau, mna chi jyst trio fo. A fi'n aml, fi'n cael oedolion yn dweud, wel, fi ddim yn gallu arlunio, fi ddim yn gallu dylunio. Ond y pwynt ydy, fi'n meddwl bod pawb yn gallu, mae pawb yn gallu gwneud a mae chi yn gwneud camgymeriadau, ond dim ots, achos gyda fi'n meddwl bod pob camgymeriad yn endyfynu bod yn rhan o'r gwaith, a weithiau fi'n gweld camgymeriad fel rhywbeth positif. Fi'n meddwl weithiau yma chi jyst trio, a peidwch bod yn ofn, yna chi jyst cael go, a pob lwc.